Intoni mani Phanjile? Intoni? Yazazi ne. Jonga futhi. Yazazi futhi nendi. Phanjile why uyabona manje enjoy lapha when yandidisturb mntakasisi. Sorry Rasta ne. Iyawa intoni Phanjile? But yayazi mna ne. Umuntu soloko ne oyenza nesithethisayo futhi ne. Intoni? Yayazi ne. But futhi yayiba ulithola nabantwana bakhe bathi ngibeyifoni ngoyesindiphana. Yathi ngibeyifoni. Andikunqandanga Phanjile ngohlela inju uhambe endaweni ezingafuni. Njani futhi? Ndandithini? Visit mna futhi. Phanjile Visit Phanjile zange ndithi kuwe masenze imali Phanjile wena sange unimamela. Uyenzile istand futhi siphelele phini. Phanjile mamela, there's not only one way yokwenza imali. Jonga nje. Nakasisi mamela. Mangathi mbila lokhu umuntu. Mangathi mbile umuntu aloku. Because ngafona bandibona bona dayiphetha daphuma khana. Nakasisi, what I am saying mna kuwe just to get out of all of these things Phanjile. Wena nansi indlela yokwenza imali mamela mna kukho igame apha Phanjile. Whereby uyidlale wenze the real cash. Wenza imali yegame futhi. Phanjile. Wenza imali yegame futhi. Ngibonisa ngizakubonisa ngokwenza ucash out ngondikhuphe. Igame ndole. Imali jonga Phanjile. Uyabona imali yestock? Uyabona imali yestock Uyayibona? usayifuna kule game izobona jonga. Nansi. Kuthiwa nguminds. Uyayibona? Nole ngathi iyabhetha le. Ya, iyafana nebetting zigame zindidi ngendidi Phanjile jonga. Uyabona ke ngoku ndiyabhetha apha. Yabo uyakwazi ukunyusa nemali Phanjile yabo unyusa imali and then ubhethe yabo udlala le game yezibunantsika yezibhombo ba ukhethe la bhombo uyaqala nje yabo imali yabala pha Nole nansi le Zara futhi. Zara kaloku which is South African rand Phanjile So le mali yathiki be imali yethu. ya nje ke ngoku eleke manje ndichofa istar uphuma inantsika eleke Imali apha futhi. nansi imali yiyo le jo uyabona kule ndawo zawucofa withdrawal ke nansi imali iyenyuka kula mali yami Nansi 7,000 futhi. so ke ngoku uyabona Phanjile le game ithini awufunekanga ukhethe eza bomb bukhethe ezaninzi iyinyuka imali yakho yabo njengezinto iyinyuka imali yakho iyinyuka jonga masiphinde sibethe Ndo kama le game futhi. minds Phanjile minds jo Phanjile uyabona apha kwezinto Yule. kukho ibhombe ezi3 apha Phanjile efuneka ungazicofa once uzicofa imali yakhe yaphela jonga ke ngoku jonga cofe ngokwakho Kafe mhlawumbe. noba kuyiphi kwezinto xa kaloku funeka ungacofeli nebhombe Okay. Noba yephi ne. noba yephi Sale webuthi uyenza njani? Like udlala le game ehlobo. udlala yabona ke ngoku soyiluzile wena sowukhetha ibhombe zibekwa Phanjile hawu nelishwa mntakasisi jonga uphinde ndikubhethele ke mnandi Yo. yabona ke ngoku Andifundise yo abuthi. yabo oh nami ndiqale ngenantsika ngebhombe Uyenza ibhombo. masiphinde sibethe Phanjile sibana wara Saka kasiyenza lento imali yona iyena nziki yabala. yehla kaloku xa ubutyiweyo iphinde inyuke la unantsika and ke ngoku le nto ine-chances zowina ngaphezulu kunezoluza dlala Phanjile Okay. Atsho yebo Tita Maran. Nansi imali yena nziyempepho futhi. Nansi imali yempepho. ya Ngitheni kuwe? jonga ke Phanjile ungenza kaninzi xa uphinde wenze kwesibini iyenyuka imali phinde qofa izawuthamza 2 ke ngoku Funa imali enqwebeba. unqwebeba Phanjile inqwebeba seyikhona already uyafuna uphinde kwesithathu okanye kwesine until imali yakho iyinyuka yebo yenyuka Understand imali yena futhi. So uyathini at don't game. yes and then ke ngoku uthini ke ngoku uyidlale ufake imali uyidlala kwakho uyayiwina Phanjile Faka kanjani imali futhi? withdraw same time ikhona indawo yodeposita apha ikhona indawo yodeposita Kwanenye ayithengi airtime. Withdraw ngoku yabo siwithdraw sithathe le mali yonke izingene apha yabo ke ngoku ingenile ke nansi apha kuma ebhankini Yo. nansi apha kuma into efuneka siyenze ngosiyikhuphe Phanjile How clever wena futhi. hayi tswamle nje la nto funeka sicelele namanye amarasta ba marasta in order funeke nani nidlale le game funeke same time niye pha kwipage yethu kwibhayo ikhona ilink pha WhatsApp channel ulingena kula WhatsApp channel and then we will explain more ke ngoku marasta Sinicacisele yebo because nami bambile. But indlela kwenza imali asikhona but ba utholwe because nditholiwe. hayi man Phanjile that's why in the city let us start new things Phanjile yabona istand sethu singangu Shoprite same time lena ntsika
Because iyakhumbula Phantshile ngoba ndithengela nyama. Yeah. Ndiyithenge ngalanto lapha. Yabona man wena Yeah. ubhuti ngoku uyakwazi uyatsika. Yeah. So guys, what you do, you go kwi-bio yethu ku-Facebook, you go kwi-bio yethu ku-TikTok, and then you click there, and then uzongena ke ngoku kula group lana channel yethu WhatsApp, and then sinixelela yonke into, we explain how to get into le game. Sayigama le Minds. Minds. Sayigama le Minds yakwazi nami uziphethe uqalele. Yo. So there's a lot of games. This is njengomnye umzekelo wazo zininzi. So if ever ufuna imali, sila marasta, nansi ndakasisi. Hayi jonga Phantshile, yikhuphe Phantshile jonga. You handiyekile isitsato no. Thatha ikhadi wena. Sihambe siyokhupha imali cha, uyabona? And jonga, uthenga isithu ezithu Phantshile. Okanye yim sap.